kufuneke ke esincwadi usifunde njengomuntu ofuna ukufunda ngalento oyamkeleyo. Incwadi yabase-Efese buya ngayo uyifunde. Incwadi yabaseKolose, esincwadi zi-emphasizer, zicindezela indaba yokusindiswa. Kuba funeke wazi ngosindiso so that ungalahleki ulahlekiswa zizinto ezininzi ezikhoyo. Sawungabuya ke usifunda incwadi yezenzo. Incwadi yezenzo iphethe umoya oyingcwele kakhulu. So xa uyifunda ke yiyo lento singafuna uqale kwincwadi yezenzo ufunde ngomoya ungamazi uJesu. Ngoba funeke ufunde ngoKristu, ufunde ngesalvation, ufunde ngamalungelo akho, ufunde ngoba ungubani pha uKristu. Then ube sewufunda ngomoya. Kuzaba lula ukufunda ngomoya oyingcwele uma sawufunde ezincwadi and uku-advise ngazo. Igama lenkosi malibongwe. Umthandazo ubalulekile ngoba umthandazo ugcina isazela esivuswa lilizwi elikungenileyo. Uamen ukhona. Siyalolwa isazela sakho xa uzawuwa uqale uwe emthandazweni. Xa uzawuyeka ukukholwa uqala ube livila lomthandazo. Xa ukhula usiya phambili ekukholweni uqala uthanda umthandazo. Yiyo lento sibanale ndithi masizothandaza ekuseni ngoba xa ungathandazi soze umazi uKristu. Okwesibini, awukho ummangaliso ongawuthola kuThixo ungaveli emthandazweni. Yonke into ongayazi ngoThixo uyaziswa kuba uqale wathandaza. Umthandazo ke khona ingoma yayiculwa ethi indlela ebheke emthandazweni inzima inameva. Indlela emthandazweni inawo ameva enawo. Igama lenkosi manje nendlela ebheke ezulwini inameva kodwa kuthiwe ke nguguqa wena uthandaza because umthandazo usolva zonke izinto. Siyafuna bathandeka nezinto esizifuna kuThixo sizifuna ngomthandazo. Abantu abaninzi lento bahamba kwavela abantu okuthiwa ngabaprofeti ekufuneke abantu abasinziwe bamane beyocela kuye bavulele. Kokwa koyika ukuthandaza because xa sowusindisiwe awucelelwa uyaziyela. Umprofeti akakuceleli nompostile lo abahambe bavela abapostile. Thina sisindiswe kukho umfundisi emabandleni kungekho bapostile. Ingumfundisi umuntu ebekhona. Igift ezi zobupostile nabaprofeti nabefundisi le fivefold ministry ibikhona kuthi intona ibinganqulwa. Ibingeyonto ephakathi bisisipho sabazalwane. Then wafika kuSathane wayenza ngathi into eright wayipromota ngaphezu kwaKristu. Igama lenkosi malibongwe. Wapromota lezi gift ezinhlanu wazihlukanisa zaqaqamba kunezinye. Yatshintsha nendlela yokwenza uba abemnye umpostile ebengamnyanga. Igift yobupostile ibingena ibandla ngoba into yabazalwane ayo yabefundisi yabazalwane. Igama lenkosi malibongwe. Now yenza into yoba ngokuyibandla lehluka libe neking, lingabi namuntu unobupostile, lingabi na gift libe neking because umuntu ongumprofeti uyiking yabo nesitulo siyehluka kanti umfundisi ubelita ibandla. Siyavana bathandeka sitshilo ke izolo sathi ingozi yamabandla namhlanje kukuphela kwale gift kwesisipho kwale nkokeli elapha ngaphakathi ebandleni yona ethunyelwe ukulifundisa ibandla. Cela ke siwafundela amazwi endiwaqotileyo singene emxolweni sithandaze. Izolo sifunda incwadi kaJohn chapter 15 verse number 3. Nina esenihlambuluke ngenxa yelizwi endilithethileyo kuni. Uthi kuYesu hlalani kum then mna ndihlale kuni kuba ningekum aninakwenza nenye into le. Sathi ke uma umuntu engenwa lilizwi likaThixo funeka limhlambulule ilizwi likaThixo. Ungaziyeki izinto nje, uziyeke izinto ngokuba ilizwi likaThixo liyakuyekisa. Igama lenkosi malibongwe. Umuntu xa ichanwe lilizwi uyafundiseka.
umuntu xa ichanela ilizwi uyagojwa, umuntu xa ichanwe lilizwi uyamva uhayi umuntu ochanwe lilizwi. Kodwa umuntu ongachanwanga lilizwi awukwazi ukumenza nto nasenkonzweni akhonza kuyo. Cela ke sifunde uverse number 26, chapter 26 wezenzo, uverse number 14, sifunde isiXhosa esidala esitsha. Xa sisonke sawa phansi. Uthi lo mbhali sonke sawa phansi. Pawulos ubalisa ngendlela awaguquka ngayo yena. Uthi sonke thina ebesibheka eDamasco sawa phansi. Uverse 14 ne? Yes. Xa sisonke sawa phansi. Ndaza ndava ilizwi uthi ke ngoku lithetha nam. ilight le, umbani lo awubethanga kumqa, savelelwa sonke kukukhanya. Futhi sawa sonke sawa, lo mbani wasenza sonke sawa. Uthi ke nanku umahluko wabakhona phakathi kwamadoda endihamba nawo. Ndeva ndiphansi ilizwi, Ndeva ilizwi lithetha nam. ilizwi lithetha nam, ngesiHebhere lisithi. lingathethi nathi, lithetha nam. Oh yes. Ndaliva ngoba noba kungasunyayelwa sigcwele letente kodwa alithi kuthi, lithetha nomuntu ngamnye ilizwi. Pawulos umbani lo sawubona sonke, salala sonke, kodwa mna nansi into endehluka nayo kulamadoda. Ndathi ndilele ndaliva ilizwi lithetha futhi nam, lindiqondile. Funda. Ndaza ndeva ilizwi lithetha nam ngesiHebhere lisithi. Lithetha ngolwimi lwam. Sitsho ezinye iBhayibhile sithi wathetha lo wayethetha wasebenzisa ilanguage yakhe. Lisithi Sawule. La nambiza ngegama lathi Sawule, lithetha naye belele bonke. Yona nto xa uphethe ukholwa ungabokufanisa ukusindiswa kwakho nokomnye, ngoba nivanga ngendlela efanayo. Ungabohamba isichomi nalento oyifumeneyo, ayonto engena ngokufanayo. Asivi ngendlela efanayo. Mhlawumbe edlala kangaka lo, indlela ekwathethwa ngayo ayiyo le kwathethwa ngayo na. Tusawule silele singamadoda abheke eDamasco siyotshabalalisa ibandla, sanqandwa ngumbani. Umbani wasibetha salala phansi. Ndithandilele kwathetha izwi nam, lawayeka la madoda endihamba nayo, lathetha kum ngolanguage yam, lathi Sawule, Sawule, unditshutshisela ntoni? Unditshutshisela ntoni? Uyazenzakalisa Uyazenzakalisa ngezinkani zakho. ngenkano nayo. Yamazi hamba Ungubani kwabuza uSawule. Ndabuza For the first time njamedelela kangaka nje wathwelela ungubani inkosi. yathi Nkosi. One sathi inkosi, kuthi izwi lahamba lafika lathi luthethayo Oh yes. unegunya linje, yinkosi le. Jesus. Akaboni mntu kodwa indlela live ngayo lilizwi lamenza uSawule wangathi ungubani na qha, ungubani na nkosi. Ngoba ilizwi xa lifika limenza uYesu abe yinkosi phezu kwalulivayo.
Ngubani inkosi? Ngubani inkosi? Ngubani inkosi? Ngubani? Yabona xa utholwe lizwi, utholwe lizwi, usindiswa uliva ilizwi. Ilizwi limenza uYesu abe inkosi. Ngubani inkosi? Yathi inkosi, mna ndinguYesu. Yathi jonga, ndinguYesu lo umtshuthisayo. lo omphathela incwadi Yo. uyombulala. Ndingulo mtshuthisayo. Ngoba uYesu usazise ebantwini bakhe ngezwi lakhe. Athi umbhali kayithetha ngalo liviwa bubumnyama, ubaleke lisisibane senyawo zomntu okholwayo. Ilizwi likaThixo, uthi uDavide kayithetha ngalo, wathumela izwi lakho esirhokweni lawuhlangula ke umphefumlo wam. Izwi likaJehova liyedlula ezindlebeni ezi, libheka esirhokweni lapho impilo yakho ekhontrolwa khona, libuya nawe. Jesus. Thank you, Jesus. Wathi qwenge, qwenge, qwenge. Wamhlophe kuSawule, kuthethe uYesu ngokwakhe. Sawule, Sawule, Sawule. Izwi likaJehova. Uyabona xa lingafikanga, siyakucenga ngesalvation. Sithi hlukana nezono, yini mntaka Thixo, hlukana nezo. Siyakucenga izono kuwe zinzima ubungehlukana nazo. Ungene kule nto ungalivanga. Ungalivanga. Ake sithi izandla zethu. Ilizwi likaThixo. Funda mfuka bafunda standards. Now funda standards now izwi likaThixo alifani nezwi labantu. Izwi likaThixo. Yathi inkosi, mna ndinguYesu lo umtshuthisayo. Lo umtshuthisayo, umtshuthisayo. uSawule zangakwazi uphinde aye eDamasko nala madoda ehamba nawo, kodwa ithi iBhayibhile amadoda ayeleli nawo avuka. Futhi avuka nje avela aqonde eDamasko, wasiyekelela ebotshwe ngamanqina, ebotshwe intambo yelizwi. Lambamba for 3 days enganyakazi. La madoda ayebethwe ngumbane, avuka xa igqithile umbane, aqhubeka nohambo laseDamasko. Ileta yokutshutshisa ibandla ikuSawule. La madoda akaphathanga nto, ngoba uJesu xa ehlangula ibandla laseDamasko wathageta indoda enamandla neyizawuyenza le mission babewuyenza yenzeke. Waqonda loo ndoda uYesu, waya kwindoda ephethe ileta egunyazisiweyo, ubibamba abantu babulala. Yaphatha ileta, wafika kuloo ndoda uYesu, wafika ngombane balala bonke, wathetha nale. Woba izwi lakhe linjengombane, lisisando esiqhekeza ingqondo. Oh yes. Wayibetha ngezwi yalala. Oh yes. Yahlala for 3 days. Jesus. Emgalange namandla, angazikwenzanga. Uyayibona kukho abantu osindiswa nabo, bafike enkonzweni, bafike nje iveki baphinde begqithe ngoba abalitholanga izwi. Abalitholanga. Kukho abantu madoda abafika kwisalvation bevutha, kanti bavuthiswa ngumbane, babone nje ukukhanya, akho nto ithethiweyo. Jesus. Uyawufika behlala
uyofika besenza amanyala, uyofika bephila into abayithandayo, kodwa ufumene izwi akasaphinda aphile ngendlela athanda ngayo, because izwi limenza inkosi uYesu. Oh, yes, Lord. uYesu limenza inkosi. Yeah. Limenza inkosi. Jesus. Alikwazi kumshiya enjalo ofumene izwi. Kawubaleke chapter 2 wesenzo khawuleza 37. Thank you Lord, thank you. Yabahlabanisela kakhulu. Izwi lahlaba inhliziyo yami la ndiboniswe ngaze ngazivuma izono zami, ngaze izivuma izono yeGolgotha, yeGolgotha. Liyavumisa lifumisa izono. Ushanda labakasanta labaka. Liyavumisa likwenza umpole. Oh, yes. Likwenza uqala izinto osenzileyo noma ubungaziwa kuthi ulungile, lakufika liyakususa ukulunga kwendalo liveze lithi awulunganga. Jesus. Thank you, Jesus. Hallelujah. Uthi umuntu abehloniphekile kuthiwa walunga usibanibani, lifikile izwi likaThixo liveza into yiyo, lithi abantu bathi ulungile, nansi into yiyo. Ube sawupola uthetha ngezono zakho, uqalela abantu ngezinto ozenzileyo ebezingazwanga abantu, liyampolisa. Thank you, Jesus. Yabahlabanisela kakhulu. Hallelujah. Thank you, Jesus. Liyahlabanisela. Shut up. Madoda lingumkhonto, izwi likaJehova liyahlaba. Thank you, Jesus. Uyabona xa sifika enkonzweni lishunyayelwa, eli lishunyayelwayo ingathi lisukumisa umkhonto songaphakathi. Hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah. Thank you, Jesus. Yeke waphakama uPetro ngosuku lokwehla kukaMoya Oyingcwele, behlekisa ngabo bebona izinxila, kuthiwa wema uPetro igwala elikhulu lema ngenyawo, lathi madoda bazalwa, aba bantu enibabona benje abanxilanga, kwathetha izwi ngomprofeti uJoel, lathi ngexesha lokugcina inkosi yozuko yawuthulula umoya wayo. Uthi uPetro kwathetha izwi. Kuba xa selithethile into zasezonini ziyeza emhlabeni. Oh, yes, Lord. Wema ngenyawo, wathi yabanihlabenisela kakhulu Intetho intetho kaPetros abantu bakuba beyivile. bahlabeke madodana, bahlabeka abantu, bahlatywa lilizwi. Oh, yes. Bantu bakaThixo baqala abantu abahlatywe lizwi. Uyabona ilizwi xa lifikile, ubukleva bomuntu uyaphela. Ukleva bomuntu, ukundweba komuntu, ingqondo yomuntu, ipride yomuntu. Oh, yes. Funda Baza babathetha bahlabeke enhliziyweni.
nansi into yenza babuse ngoba xa bengekahlatywa abantu baba nenkathi bekhonza. Komntu angabafundisa abantu abangahlatywanga. Abantu abangahlatywanga bafika besazi le bangayaziyo bayayazi. Aba bahlatywa bahlataniselwe enhliziyweni. Bahlatywa enhliziyweni ngoba wonke umonakalo xa ubona isidakwa akonakalanga mlomo ubusela utywala, konakala inhliziyo. Odayisa ngomzimba akonakalanga bhodi yakhe, konakala inhliziyo. Zonke izono zisenhliziyweni, kwahlatywa inhliziyo. Kaloku bathe ukuva yahlatywa inhliziyo, bayiva le nto, bahlabeka enhliziyweni, bachaneka enhliziyweni. Labahlaba enhliziyweni njengoba usibona nje sizingcwelerha. Imizimba yethu iyafuna ukugcola, intwana silimele. Jesus. Usibona sinjenje besike sangamancila, salinyazwa lilizwi. Umlomo uthanda utywala usekho, kodwa izwi lalimaza inhliziyo. Asiyekiswanga icawa, kuyajolwa abantu becawa, bayasumayela bejola. Into ebangela uba singatholi silimele, siphila nenxeba. Siphila nenxeba. Sidinga sibheke enkonzweni, kuthetha ilizwi lizamazamisele, kuthunuka linxeba lethu. Jesus. Omnye umuntu uyacinga bathi na ufanele nizibambile. Hayi asizibamba. Yo. Omnye umuntu amsiza umntu anini umncinci kangaka. Ophosa bubomi. Uyawufanele. Asizibamba. Asizibamba. Yebo. Asizibambanga tu. Sizibambanga. Siphila life emnandi. Ongathi uba ndikake ndikuboleka ungafuni ungaphinde ungandiniki. Uba ndikake ndikunike nje umzuzwana ngeke undibuyisele. Ngendlela emnandi ngayo ilife yokuphila ngaphandle kwesono. Hallelujah! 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 Jesus. Ubalika ndinake ndikuboleke nje umzuzu ube mnye. Utaste lento endiyivayo yokuphila unoxolo emphefumulweni. Uthixo wasezulwini, imali ikhona ebantwini kodwa ukuthula kukho. Uyabona le life esiyiphilayo yilife madoda ongakwazi ukuyichaza. Uba ndikaku-explainela kanjani ngeke uyazi tu, ungayiphikisa uthi ayikho because uyithi uzuyazi ungenwe yiyo. Hallelujah! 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 Siphila kwilizwe man lase-South Africa kodwa sikwelinye ilizwe. Uyabona sise-South Africa sihlala namanxila, sizalwa ngamanxila, sikhule namanxila, sizalwe nawo amanxila, kodwa sicholwe ilizwi likaThixo lisenyule phakathi kwamanxila lisibeke kwilizwe lethu, kwalilizwe futhi ilizwe lingathakathekiyo. Abantu abangehlulwanga bimoya, abantu abangeke kubekho umthakathi uhlala ngabo, ilizwe limnandi kanje elabantu abahlatywe lizwi, abahlatywe enhliziyweni.
ke senze njani sithini izwi xa likuhlabile liyayigqiba ulwazi ubunalo noba ungomngu ecawe ukade uhamba icawe wenza umfundisi ecaweni xa udibana nezwi uvela ungazinto uThixo ngeke adiphosithe kwanto phezu kwezinto nazo uThixo akafaki ilwazi lwakhe phezu kolwazi lwakhe ukuze uThixo afake ulwazi lwakhe funeka ube empty wena Jesus. Basabathi kuPetro senabathunywa uThixo akafaki into phezu kwezinto noYesu xa izawufika emhlabeni ithi babe kwanyanzeleka makaziqongqothe ubuyena ukuze athathe ubuntu ngoba abuzubakho ubuntu kukuThixo Jesus. ithi babe uYesu xa isika ezulwini esiyabe kwafuneka aqongqothe ubuyena angezi nobuThixo ezawuthatha ubuntu makayeke ubuThixo amkele ubuntu nathi xa sisindiswa silahla ubuntu bethu ukuze singenwe lizulu Jesus. izwi lenkosi li-emthisha izinto ubunazo lezikhuphele izibeke ecala so that liqala izulu lifake izinto zalo kuba uzawuphikisana nezulu xa lingene kukho wena salvation yabantu abazelwe lizwi uyabona ke xa ungalifumananga izwi kunezinto apha kuwe ongavumiyo nazo Jonezana sethu sengiyathandaza Jesus iBhayibheli kuqukane uthini uPetros basabathi kuPetros nakubathunywa babenayo kufuneka senze ntoni mawethu senze ntoni mawethu senze funeka senze mawethu hamba wathi uPetros kubo yabona baba balekile abefundisi babekho aba bantu babuza bazinto bafuna ke ngoku umuntu ozobaxelela inyani abafundisi abanike ulwazi lwalendlela olwalendlela uyabona ulwazi lwalendlela uyabona kule mihla yethu mama uDlamini bahluphekile abantu abafundileyo ngoba abantu abafundileyo ezicaweni namhlanje kuthathwa bona bavele benziwa abadala abazalwa nabo yafika ecaweni yabuzwa lonke uthi ube ngugqirha uhleli pha kuhlatshezele ugaba kwazi abantu ababangela nabo kuthiwa ngudoktor uzothathwa pha ubekwa apha ngaphambili ecaweni ngoba ecaweni kukhangelwa ungena nantoni kuthiwa ligqwetha ke thani wathatha nemiyeko wahlala phanya uyawubona uzawuthathwa pha bonke abanye abantu ababangenanto ababuliswa ngokubulisa kodwa nizawufuneka wazi mhlalaphi bulisa special ecaweni kujongwa abantu kuthiwa ligqwethelya lithathwe libekwa bonke aba banento engathi siphezulu bathathwe babekwa apha ngaphambili basondela apha kumfundisi nakwilitaship sondela apha kumfundisi bazawukhawuleza kube kudala babone bengene ezikomitini bangene ezikomitini bayaphambili abayakhona bawuphatha icawe abayakhona izwi libaphosile bafika phakathi icawe ingenamali ilambela imali yalibala ngemiphefumulo yabo uleliswa udokotela othande icawe yena akathanwa lilizwi ngoba ugqirha othane lilizwi uthi sesondezwa thixo right kule ndawo akhonza uThixo ngento ayinikiweyo ngoba kule nto sikuyo awungeni ngento oyi-achieve wena
unikwa into kule ndawo. yokukhonza apha. Jesus. Malibonke igama lenkosi. Amen. Malibonke igama lenkosi. Hallelujah. Alifiki ilizwi liyaku-emptisa, No. yayiqongqotha yonke into obunayo. Khawuleza teketa Wathi uPetro sekubo. wathi uPetro sikubo, Gugukani. gugukani Esonweni zenu. ilizwi likutsalele ngukukweni. Ewe. Ilizwi, umuntu ohlatywe lilizwi kulula ukuthi jika yeka lento yenzayo. Jesus. Ayeke ngoba uzofunda owezwi uyalangazelela ukwazi lento intsha ayifumeneyo. Ungumfundi. Angumfundi kodwa umuntu ongacalanga lilizwi uthi efika nje ulangazelela ukuphatha abantu. Yo. Hayi senze ntoni? Bathi ke guqukani. Gugukani esonweni I-first zenu. step yomuntu oyebulungise kukujika indlela zakhe, Nonke ngabanye. nje locinga ngayo indlela ububona ngayo izinto yatshintsha Amen. awudibene nezwi. Yo. Guquka uthixo mbone ngenye indlela ngoku siba sambona ngale ndlela ubumbona ngayo. Guquka ezonweni zenu. Uthi uPetro nonke ngabanye. Yo. Awujiki negroup, Hayi. jika negroup. Kawuze mvuka sondana zani bantu abantu babili zani. Uyabona izami mvuka sondana. Mvuka sondana ke ngoku ungumshumayeli Nkosi yami. Imapha Jesus. kwaza naba abantwana. Naba bakhwaza. Nina niyaguquka bamba nami. Masihambe etshomam siyoguquka uyamva. Sihambe etshomam siyoguquka. Baqhuba asiyoguquka singudala ememezela umuntu ubili umanzi xo. Masiye emtshomamini usize yanto. Usizo oluya sithe unine khwaza niyekhwaza usizo olu. Baqhubana bawuguquka. iBhayibhile ithi ayithi guqukani nize no, ithi ngabanye. Ngabanye. Nize nonke apha etenteni kodwa xa niguquka sanuqhubana. Mazimele. Mabefika ke beguquka bonke apho kuvuka sontana. Mvuka sontana ke ngumfundisi wabo. Yeah. Makagile lo sontana. Xa igile lo baphuma bobabili Chain. bethuka kwa usontane lo bobabili andithi beze benje. Amen. Izwi abakwazanga libehlukanise. Xa lifikile liyehlukanisa. Yebo. Ubutshomi buyaphela. Jesus. Uba ndandifunda nawe uyaphela loo nto. Yebo. Uba saqhubana ukuza kule tente xa sesiguqukile iyaphela loo nto. Shaka. Ayonto yabangani le. Hey. Jesus. Ngabanye siyahlukana. Oh. Siyahlukana. Yabanye basithathile nje nonkosikazi sihlangene ngecertificate. Oh yes. Kodwa inguquko ayihlungana ayidibana. Xa unkosikazi ebhede siyale. Ndithi andiyingapha. Andiyi. Kake le ayenzayo ayizondifikisa ekhaya. Ayihambisani nezwi elingaphakathi kubo. Ngoba elikuhlabileyo liyakugcina. Hallelujah. Yintoni na ulutsha olungasigcina ngayo Yebo. ukuze ihambo yalo ibe nyulo? Jesus. Uthi uDavide ngelizwi Ilizwi. hayi keep on, Hayi. hayi ukubayeka bahambe nqunu, Hayi. bangancibi bahambe ze, Hayi. ningazibuyisa zonke izinto Jesus. kodwa soze Yo. bafikelele kwi-holiness. Lizwi Izwi eligcina umntu.
Yesu. siyagcinwa noma kungathini esandleni esandleni kukukani ke ngabanye ukuze zicikwe ikhona idust yasezulwini ikhona idust yasezulwini efika iziciki izono zabantu abaguqukileyo yabetha into yokujoyina kwabantu Yeah. isalvation I join the salvation. ayijoyini isalvation Yeah. bangafikelwa lilizwi Oh, yes. kukukani ngabanye John chapter 1 verse 14 khawuleza lizwi likaThixo mandi ngokuzalwa ngemvelo kuThixo ngokwakhe. ayingobantwana bakaThixo bazelwe ngokwenyama kuThixo ngokwakho. uyabona xa ilizwi likaThixo ngalivanga umiswe itente kuxingana wena uba ngunyana kaxingane xa uphoswe lizwi Jesus. wena uba ngumnyana nentombi yomprofeti uphoswe lizwi Jesus. ukuze ube ngokaThixo ungenwa lizwi uzalwe lizwi uthi xa ushumayela uthi yabulela ngokufika kwetente esiphunzana ndalimthola uYesu ungababazaba abashumayelayo ubabaza uYesu ebezisiwe uthola izwi nakunika unyana kaThixo Yeah. emhlabeni kugcwele abantwana Oh, sons of God. nothaba kaThixo Yeah. ingane zabantu Jesus. ingane zabantu abanye bazalwa ngomama Hey. ndingokamama ubani Prophetess. ndingokatata ubani Jesus. abekho abagomadlanga Jesus. hayi umntu wakulo makhulu ngeke abe nabantu Jesus. naw siyathandaza na ilizwi labakhokhelela enguqukweni ngabanye wenze baxa usona ndikukhuze noba besifike sobabini ayenziwa lento kumntwana kaThixo asitshomananga ezwini asazani ezwini sizelwe lizwi ndikunqanda fondini ungugqirha esejari awungogqirha secaweni Hey. Jesus. uyasikhonzisa kakubi xa uzophatha inaliti apha Hey. ungugqirha xa usesejari Osiyam. apha ungumntwana kaThixo sawumelanga into obul-expecte uba zawuthi doc Amen. utitshala esikolweni phambi kwabantwana hayi Amen. apha sonke sinabantwana bakaThixo Amen. and abantu abakhokhela amabandla bayazilambisa kakhulu bazenze amakhoboka ngokuba babe phansi kwemali zabantu basuke kowayibabizile badayisa ngemiphefumulo yabo once ube ngumuntu oshumayela ilizwi likaThixo xhomekeka kwilizwi likaThixo abantu mabesenza into benezinwe subona abantu benezinwe bona uThixo enezinwe ngoba abantu soze bakwenze lento ngaphandle kukaThixo ophusha abantu susa amehlo wakho kubantu abenza kakuhle bekwenzela izinto uwabheke kulo
uzashumayela ivangeli kaKristu ngenyaniso, ngenhliziyo emhlo. Nina enisindiswayo nenikhonzayo, ngoba kafuneka umzalwane okhonza ethandina cawe. Funeka ukhonze ube nobudlelwane nabantu Ibanayo. kodwa ngenwa lilizwi. Amen. Funeka umuntu osibambela usiphetheyo othi ndifundiswa mna ndingumuntu kamoya. Yo. Okwangoku sisenyameni sizongilosi. Safa. Umuntu eme phambi kwakho akufundisa indlela ukwazi ukuhlala nonkosikazi nabantwana. Ufundisiwe. Akuhlali wangomoya pha emakhaya. Funeka imfundiso oyinikwa xa ufika phakathi kwabazalwane. Uyanqandwa uthi umuntu okholwa akayenze le. Fundiswe nendlela yokuqoqa. Indoda manifika ibona ba indoda. Hey. Indoda funeka ibona ba indoda. Into ebetha amabantu namhlanje into yoba nyani abefundise babengekho. Sibona amadoda enxiba oqatha uthi ibhlukwe zingaka. Kanti ngotsotsi eza bhlukwe zazinxitywa ngamasela zinxitywa ngabantu bengabefundisi ngoba inxiba into zingaka. Because abantu bafika ibandla lingasafundisi. Jesus. Xa ibandla lingenabefundisi ubona ngendlela aba bantu abakhonza kweli bantu kudingeka umfundisi apha. Abanye banxiba bakhonza inwele zidlakadlaka bengagamanga. Beme phambi kwebandla benza izinto because bafike ngelishwa kungekho umuntu othi hayi. Aba babuze ebantwini senze ntoni? Kukho abantu efuneka babonise indlela ukuze isalvation ingathuki, ukuze isalvation ingenyeliswa, ukuze lento irhaleleke. Lento ingaphakathi, lento ingaphakathi. Soze uyike i-orange babandle ike ujika umbala. Soze ukhe i-orange egreen pha uyike undiyokha le orange into yobangela uba ukhe kula orange itshintsha umbala. Ndiyakunika into ethi imnandi into elapha ngaphakathi. Awukwazi uhamba ngevangeli kaYesu uthi yanti ngaphakathi. uYesu ngaphakathi kodwa abantu bambona kuwe ngaphandle. Nabahlatywa lilizwi elikuthobayo likwenza abantu bakufundise. Nala ndoda uYesu waya kuyo ngokwakhe nguPawulos akayigqiba wayibetha nje yalala. Ukukhangela indoda ebeyothutyiswa nayo uAnaniya wathi izananiya ndimgqibile. Kwafuneka uYesu angamenzi yedwa ngoba akazubona umuntu emhlabeni. Mayiphaphame kukho indoda hayi Yesu, kukho indoda. Makaphaphame uPawulos kukho umuntu hayi uYesu ebethetha naye ngamboni. iBhayibhile waqala lo mfo. Wathi uqala kwakhe uphaphama wabeka isandla kuAnaniya, uMoya Ingcwele akezehlelanga. Wabeka isandla kuAnaniya ukuze uPawulos kayivuka esithi aphaphame uPawulos kungumuntu ingekho Yesu. Kodwa uPawulos afunde indlela zokuphila. Salvation idinga abantu ukuze ukwazi ukukhululeka. Uyaguqukwa, siyavunywa izona, siyaxelwa izona, kuyahlanjulukwa, siyathandaza. Khawuleza day le ncwadi kaNehemiya chapter 9 verse number 1. Khawuleza sithandaze ngayo. Sengi nikela go kwami kuwe Baba sengi nikela go Baba Baba
kuwe baba kuwe siyathandaza now guqukani ukuze zicikwe izono zenu ukuze afike amathuba okuhlaziyeka kukamoya kuni ngoba umoya uyacinezeleka logama umuntu ephila into ayithandayo umoya uyacinezeleka kodwa umuntu masetshintsha indlela zakhe evuma izono zakhe ezixela kuThixo umuntu ezixela kuThixo ezixela ngokwakhe kuThixo umoya uyakhululeka utshintsha indlela uba ufuna uhlaziyo lasemoyeni utshintsha indlela guquke uvume izono ubese uhlaziywa ngokwasemoyeni hlaziwa moya lo wakho uvubatshini ndithola into entsha apha kum khululeke kodwa izono zakho zihleli phezu kwakho uyabulaleka kweli lizwe abanye bathatha intambo bathi ngcono ndife abanye bathatha iphilisi bazibulale bacinezelwe ubomi bala verse number 1 khawuleza tesithandaza ke kaloku ngomhla wama-24 kwakuloo nyanga amasirayeli aqokelelana azila anxiba ezirhwexayo ezigalela ngomhlaba entloko amasirayeli amthonyama amasirayeli omthonyama azahlukanisa neentlanga azisusa kubantu abangakholwayo ema ngeenyawo zawo azivuma izono zawo ema ngeenyawo avuma izono zawo ndawonye nobugwenxa boyise ama ngeenyawo azivuma izono zawo azahlukanisa aqala azahlukanisa imali ifikile yo ikwenza uzahlukanise ngasifanisi nabantu abangekacholwa lilizwe uphile njengomuntu ongekacholwa lilizwe emakenyawo odi siyasuka kuni ngoku nina Yesu sizophila ilife yahlukile amakholwa namhlanje afuna ukufana nabantu wona kuthiwa azahlukanisa la bathina singamahebhero qho samoyika uThixo amasirayeli kuthi okwesibini azivuma ngoba kwenza into ukuthi hambela pha wena ungcolile ube phofu ufana nabo ngekharacter into akwehluke ilanguage yakho kodwa ufana ncamashi nendlela zabo abazivuma izono zabo bazixela funda dekeda sendiyathandaza yasahlula imbewu kaSirayeli azahlula imbewu kaSirayeli konyana bonke bolunye konyana babolunye uhlaba bema uyabona bezicela ukuze uyive Yo. incasa yokusiliswa zahlule konyana bomtyu yo ukuze usindiso olu uvitaste yalo zahlule kubantu abangakholwayo babazahlukanisa emangenyama bazicela abesebecela izono zabo nobugwenxa nobugwenxa boyise bathi sonile
Yo. thina notata bethu asehlukanisa bema endaweni yabo beme endaweni yabo belesa incwadini yomyalelo kayehova kodwa abafunda incwadi kaYehova Yeah. beqale bavuma izono Oh, I feel. ngayidli iBhayibheli kodwa usezonweni Hey! awuqwetheka ingqondo ungayidli iBhayibheli ungahlambulukanga ungayilesi incwadi kaYehova ungekayitholi inguquko kodwa bema ngenyawo bavuma izono zabo baqala ubugwenxa babo naboyise baqala benyukela endaweni yabo basehlukanisa nabantu baya kwindawo yabo engcwele balesa incwadi kaYehova badla yona ekwindawo engcwele ungaya yonke imihla ecaweni ungaphoswa inkonzo kodwa ufuni nezono zakho ubhethelela umuntu abheke ebholeni ngecawa Hey. sengiyathandaza siyafuna siyaxela ukuze ufike enkonzweni ulive ilizwi likaThixo bani abantu bayishiya inkonzo wathi kuthethwa ngami kulacawa shunyayelwa ngami kulacawa kushunyayelwa ngezono ube nelizwi ke lokuhlala kuzo kuthethwa ngokwehlukaniswa nezono ube nelishwa wena yokuhlala phezu kwazo kugile ke wena akuthethwa nawo kuthethwa ngezono hlukana nendlela ophila ngayo uzova itaste yokuhamba noThixo uThixo sumlindela xa ufile kawuthandazela ubuhambe naye uphila ngoba angeke uhambe noThixo sowufile engakwazi nje ukuhamba ngeke ube noThixo sowubhubhile wawena uthe uthetha noThixo sowufile hayi ke ngihamba noThixo xa selibhubhile suba nethemba xa ufile ubungaphinde uhlangane noThixo uba udibananga noThixo kwela cala soze uphinde nedibane noThixo bonke abantu abalangazelela uThixo kwela cala bamfuna kweli cala bancama izinto abazithandayo kweli cala babelusizana kweli cala bazawujabula ngela cala khona indawo esiya kuyo pha abanye bethu sebengapheshe sebefikile abanye bemka kudala nathi siyophelela kwela cala into embi ukuyofika kwela cala ebekhona umbanguli wakho kweli cala bekhona umuntu angakusiza kule mpilo yezono kweli cala wasuswa ngapho wesiswa ngapho uze xa bewela beyale baye sebelungile ngoba kulungiswa umuntu ngapho kulungwa ngapha wona ngapha kulunge kweli cala uma ngabe uvumile ukufa kwapha umphefumulo ungekalungi amanzi angcwele khwetha nje isithumbu sakho not wena amanzi angcwele afefa nje ibhokisi yakho kuphela akafiki kuwe afika songasekho nothandazayo athi Nkosi umkhanyisele ngokhanyiso lingacimiyo uculela isithumbu not wena mthandazo wenziwayo esingcwabeni owenzelwa wena awukho kuhle ngokusekhona usefayo bese uvuma uthi Nkosi ndingumo ehlukanise nezono zami funa ukufa kunoyolo ndiba noyolo not abafele cawe abafele enkosini inkosi ithi nina eselihlambulukile ngenxa yelizwe lithethe hlalani kum indawo yokufela ikuyesu qualification yokuhlala kuye kuhlanzwa hlambululwe yizwe likaThixo sesiyathandaza kunomoya oyingcwele owehlela abahlambulukile kunomoya oyingcwele othululwa kubantu abazawuyizwini Holy Spirit sime ngenyawo sithandaza sivala amehlo ethu phambi kwenkosi
sivala amehlo ethu phambi kwenkosi. Ma ungandehluli nje Yesu Iswama amazwi lapho zabanyeke maungandehluli Jesu wami Yesu amazwi ami Yesu Yesu amazwi ami lapho ubabiza abanyeke asithandaze Baba wethu ongcwele, Baba wethu ophilileyo, Baba wethu odalayo, Baba wethu onakho ukuhlangula abantu kwizinto abantu abafeyisana nazo. Baba wethu ogcwele okwazi uhlanza impilo yomntu, wena okwaziyo ukuthi into yazincanywe ngabantu, kodwa wena uzenze ezo zinto zehlukane nabantu. Uyinkosi ephakameyo, wahlula ngezwi, usala ngezwi, ukhulula abantu ngezwi, uhambisa abantu ngezwi, ubagcina ngezwi. Siyabulela namhlanje Nkosi, siyakuhalalisela sengathi unganqoba abaninzi nalapha. Siyakuhalalisela Jesu sengathi unganqoba abaninzi nalapha. Siyakuhalalisela sengathi unganqoba abaninzi nalapha Nkosi, waze wathembela sengathi unganqoba abaninzi kanti usathanda nalapha Thixo. ngegama lenkosi yethu Fundisa umjila izothandaza sengathi siyabonga. unganqoba abaninzi nalapha. Sivala amehlo ethu siphambi kwenkosi. Lisekhona ilizwi elihlaba lahlule ukuba kungenzeka ubulapha phakathi kwethu, izono zakho zisekuwe. Ulive kakuhle ilizwi likaThixo xa izawuthandaza umfundisi umjila. Ungalivumela uthi Nkosi ndinguyelo, ndiyaguquka. Libizela abantu enguqukweni, libizela abantu enhlambulukweni. Bonke abazono zabo zikubo, abagwetywa zinhliziyo zabo, abalivumele lisebenze ngaphakathi ilizwi lenkosi. Vala amehlo akho. Vala amehlo akho. Thank you Lord Jesus. Thank you Jesus. Oh Nkosi, mali ndongamela izwi lakho, aliongamela impilo yami. Thank you Lord Jesus. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Thank you Jesus.